guys, welcome to my channel. Thank you sudah klik video saya. Saya Shelly. So hari ini saya mau bercerita lagi mengenai satu kisah nyata. Ini cerita dia ada panjang sedikit. So let's start it. Oke, kisah ini dia bermula apabila ada seorang remaja perempuan yang bernama Dian. Oke, kita gelar dia sebagai Dian saja. Si Dian ini dia baru masuk university. Dalam minggu pertama kan kita mesti ada orientasi itu. Tapi untuk minggu pertama orientasi cuma si Dian saja yang ada dalam bilik. Kawan dia yang satu tuh dia tidak masuk lah. Dalam bilik nih just ada 2 orang saja lah. Oke, selepas seminggu tuh sudah berlalu, si kawan dia ini pun masuk lah. Nama dia ini si Rini. Selepas si Rini masuk, si Dian pun tanyalah, dia bilang, Rini, kenapa kau tidak masuk asrama waktu orientasi? Dia bilang. Tapi si Rini dia tidak jawab. Dia just bagi senyuman saja. Si Dian ini pun dia tidak banyak cakap, dia biar jalan. And then hari pertama tuh orang tidur, malam tuh si Dian rasa pelik. Sebab cara si Rini tidur nih, dia tutup muka dia menggunakan rambut. Dengan rambut panjang dia tutup habis muka dia. Terus dia pakai selimut dia dari ujung kaki pergi ujung rambut. Betutup lah. And then pagi itu si Dian tanya, dia bilang, Rini, kenapa kau tidur rambut kau betutup sekali dengan selimut? Dia bilang, oh saya memang tidur begitu, dia bilang si Rini. Sebab kalau sekali cahaya sedikit pun saya tidak dapat tidur, dia bilang. Si Dian pun dia paham lah, mungkin ya ada setengah orang juga begitu kan. Selepas beberapa hari sebilik dengan si Rini ini, si Rini dia punya sikap dia oke lah, baik. Sebab semua kerja yang ada dalam tu bilik, contohnya kemas bilik, buang sampah, semua si Rini akan buat. Si dia ni pun nak jual cakap, dia bilang, marilah kita buang sampah sama-sama, dia bilang. Tapi si Rini dia bilang, tiap payah lah, dia bilang, saya boleh buat sendiri juga. Si Dian pun ngasih biar aja lah. And then masuklah beberapa minggu, si Rini ini dia akan balik kampung. Si Dian dia minta kebenaran juga lah dengan si Rini untuk bawa dia punya kawan tidur selama 2 hari tuh. Si Rini ini dia kasih benar aja, dia oke aja. Oke. Masa si kawan si Dian ni nama dia si Eka lah. Masa si Eka dan si Dian ni buat tugasan, dorang buat sampai jam 2 malam baru dorang tidur. Memang sangat lewat sudah lah. Lepas beberapa jam si Eka ni dia terbangun. Dia terbangun sebab dia rasa macam kena ketindihan begitu. Dia nampak si Dian ni, so dia macam serang berjalan-jalan di bilik. Kejap dia pergi pintu, kejap dia pergi tengah bilik, kejap dia pergi jendela. Dia pun heran. Dalam masa yang sama pun dia takut juga sama si Dian. Takut mungkin dia kena rasuka atau dia mengigau kah, dia bilang. Dia biar aja, dia sambung tidur. Dan bila menjelang pagi, si Dian pun tanyalah sama si Eka. Sebab muka si Eka baru bangun ni macam tiap berapa oke lah begitu kan. Terus si Eka ni cakap lah, dia bilang, semalam saya tidak dapat tidur sebab semalam saya nampak kau berjalan-jalan di bilik. Dalam masa sama saya kena ketindihan, dia bilang. Saya nampak kau kejap pergi pintu, kejap pergi tengah bilik, kejap pergi jendela, dia bilang. Tapi si Dian dia tidak, dia cakap, tidak lah, dia bilang. Semalam saya tidur nyenyak pula, awal saya bangun dari kau pun, dia bilang. Si Dian ni dia macam tidak percaya lah, mungkin si Eka ni mimpi kan. Oke, selepas si Eka ni balik, si Dian pun seorang lah dalam bilik. Tapi waktu siang tuh dia oke, waktu malam tuh lah bermulanya dia diganggu oleh makhluk halus. Oke, malam tuh si Dian dia ada terbangun sebab dia ada dengar bunyi tapak kaki yang sedang berjalan-jalan dalam tu bilik. So dia pun
pusing, dia pun bukalah mata, dia tengok ada seorang perempuan yang sedang berdepan dengan katil si Rini. Rambut dia panjang, dia pakai baju putih. Si Diani pun dia pikir, oh ini si Rini nih, mungkin dia sudah balik. Dia bilang, dia pun macam biasa lah, dia panggil si Rini. Dia bilang, Rini kau sudah balik, dia bilang. Dia tanya begitu. Tiba-tiba pula tuh perempuan pusing dengan keadaan muka yang pucat. Si Dian pun terbangun dari tidur. Dia terbangun, and then tidak lama lepas tuh si Rini balik. Dia bilang, si Rini pun bagilah soalan, semalam kau tidur baik-baik aja, dia bilang. Si Dian pun dia macam heran, kenapa dia tanya seperti itu. Sebab kebiasaannya kalau macam roommate mau dia baru masuk bilik, mesti dia akan cakap, hai Dian, saya balik sudah, dia bilang begitu kan. Tapi ini dia tiba-tiba tanya soalan yang seolah-olah dia tahu yang saya sedang diganggu semalam. Oke, waktu tuh dia masih dia hirau. Malam tuh dia masih mimpi yang sama, tapi malam tuh dia nampak muka tuh perempuan. Muka tuh perempuan sebelah muka dia ni terbakar. Lepas tu badan dia dipenuhi dengan darah, dengan dada yang ditusuk dengan pisau lah. Perempuan tu dia lompat-lompat sambil dia ketawa-ketawa, dia tepuk tangan. Dia cakap, saya sudah jumpa kamu, dia bilang. Lepas tu dia pergi dekat si Dian, dia tusuk si Dian guna pisau. Terus si Dian pun teriak, dan bila dia bangun saja dia menangis-nangis seolah-olah dia betul-betul ditusuk. And then selepaslah beberapa hari itu selepas beberapa minggu si Dian nih dia mula sudah menunjukkan keadaan dia tuh yang macam keadaan dia memang tidak oke lah. Sebab semua tugasannya yang dia buat pun semua tidak berapa bagus, ujian dia pun tidak berapa baik, semua yang dia buat pun tidak fokus lah begitu. Kawan dia tanya lah, kawan yang di university ni tanya, dia bilang, Dian kenapa kau macam tidak berapa baik nih, dia bilang. Si Dian ni dia mula-mula berfikir, mau bagi tahu kan tidak bagi tahu nih, sebab kalau saya bagi tahu saya takut nanti orang tidak percaya apa yang saya cakap. Tapi dia lebih baik saya bagi tahu lah daripada ni benda terus berlarutan. Jadi dia pun ceritakan lah semua yang berlaku tuh dengan kawan-kawan dia. Dan kawan dia ni pun dengan baik hati, dong bagi cadangan, berdoa, mandi bunga, dan macam-macam lagi. Tapi semua tuh langsung tidak jadi, malah makin teruk, setiap hari berulang. Sampailah suatu hari ini si dia ni dia ada kawan lelaki dia ni ada cousin yang percaya dan biasa dengan benda-benda yang begitu. And dia bagi tahu lah, dia bilang, coba kamu tidur tutup muka kamu menggunakan selimut, dia bilang. Si Dian pun ikutlah. Malam tuh dia tidur selimut yang menutupi muka dia. Oke, malam tuh Tuhan tuh tercari-cari. Dia terbangun malam tuh, dia nampak Tuhan tuh macam dia tercari-cari. Tapi Tuhan tuh benda tuh seolah-olah dia tahu di mana si Dian. Dia jalan perlahan dekat si Dian. Dia tarik tuh selimut yang dia cakap, yes, saya sudah jumpa, dia bilang dengan muka dia yang mengerikan. Dia tusuk si Dian menggunakan pisau yang sudah tertusuk di dada dia. Si Dian pun terbangun. Selepas beberapa hari itu si Dian macam yang, lebih baik saya mati daripada setiap hari saya mimpi yang sama macam ini, dia bilang. Selepas semester itu selesai, si Dian pun gembira lah, dia happy sebab besok tuh dia boleh balik kampung. Sudah tiap payah mau tidur di asrama tuh, beri dia gangguan mimpi yang menakutkan macam tuh, dia pun happy lah. And then malam tuh waktu dia mau tidur, dia perasan si Rini nih dia tidur masih dia tutup muka dia begitu. Terus dia berpikir, coba saya buka
apa yang akan jadi. Jadi dia buka lah, semua dia buka sampailah si Rini punya muka ini nampak habis. Oke, malam tuh si Dian tidur tutup muka dia guna selimut lah. Dan dia terbangun lagi, ada bunyi tapak kaki, dan tiba-tiba tuh bukan lagi bunyi tapak kaki, tapi dia sedang melompat-lompat dengan tepuk tangan dan ketawa terbahak-bahak, dan dia cakap, "Yes, saya sudah jumpa." Dia pun ambil tusukan pisau yang ada di dada dia tuh dan tusuk badan si Rini. Oke, besok pagi tuh si Dian bangun, dan bila dia sudah bangun, dia perasan si Rini ini tidak sudah ditilam dah, dikatil dah. Dan tiba-tiba si Rini ini datang, dia bilang, si Dian cakap lah, dia bilang, "Wal Joko bangun, saya mau balik kampung nih," dia bilang. Dan begitu si Rini dia tidak jawab tuh pertanyaan, tapi muka dia seolah-olah sedang marah. Tiba-tiba dia tanyalah si Dian, dia bilang, "Selama ini kau ada pernah mimpi kah perempuan yang muka separuh terbakar dan dada yang ditusuk dengan pisau?" Dia bilang. Si Dian tuh cakap lah, "Iya," dia bilang. Dalam masa sama si Dian ini pun terkejut sebab tidak bagi tahu pun dengan si Dian. Dan si Rini ini pun dia mengaku lah, dia bilang, "Selama ini yang ganggu kau itu merupakan kakak saya," dia bilang. Selama setahun tuh saya stres gara-gara dia sejak saya masuk asrama ini pun, sebab kalau saya ada kawan sebilik, saya boleh tutup muka saya dan dia akan diganggu sebab dia pikir itu saya," dia bilang. Dan sebenarnya dia meninggal gara-gara bunuh diri. Sebelum tuh sepatutnya dia meninggal, bukannya bapak saya, dia bilang. Setiap hari selepas kematian bapak saya akan ejek dia sebab muka dia terbakar. Dan tidak lama tuh dia bunuh diri dengan tusukan pisau di dada, juga gambar saya. Mungkin dia mau kutuk saya, tapi saya tidak peduli pun, sebab beberapa hari ini saya sudah lepas dari dia dan kau yang diganggu. Pas tu si Dian pun cakap lah, dia bilang, kau tidak sampai hati jo kau buat sebegitu, dia bilang. Lepas tu si Rini pun jawab lah, "Sampai hati? Sama siapa? Dia kah kau? Kalau dia mungkin saya tidak peduli sebab dia sudah lama meninggal," dia bilang. "Kalau kau ingatkah selama ni apa saya buat? Saya kemas bilik, saya buang sampah. So mungkin sudah terbayar lah apa yang saya buat tuh," dia bilang. Sejak hari itu si Dian keluar dari university dan dia tidak pernah lagi dengar berita pasal si Rini lah. Actually paling last dia dengar pasal si Rini ini dia dibuang dari university dan dia pun telah masuk ke university yang lain, dan sekarang dia telah bekerja mengikut bidang yang dia ambil lah. So itu saja cerita saya untuk hari ini. Kalau kamu suka, klik like, subscribe, dan komen lagi cerita-cerita atau komen lah yang patut atau yang perlu saya perbaiki. Bye.